Bienvenue pour une nouvelle partie. Bon là je suis pas en forme. On va faire avec. Il y a longtemps que j'ai pas joué cette variante. Ah, il peut jouer dame C7. Bon, l'idée c'est de jouer sur les cases noires. Ah, il se débarrasse tout de suite. Ouais, je sais pas. Il va jouer sur la diagonale. Ouais, dame 2 c'était mieux. Bon, l'idée c'est que s'il enlève le cavalier, de pouvoir garder l'attaque. Bon, l'idée de dame D2 c'était de contrôler cette case. Mais je pense que dame 2 c'était mieux. Ah, il y a cavalier prend dame. J'ai même pas vu cavalier prend dame.
Ah non, il a joué cavalier E4. J'ai pas vu qu'il avait joué surtout. Je suis bête. Non, quand même. C'est pour ça que Dame 2, c'était mieux. Ouais, je sais pas. Je sais pas quoi dire là. Je voudrais jouer tour C1, mais bon. Deux tours contre Dame. Je pense que c'est pas simple pour les deux camps. Oups. Ouais, j'ai changé de fenêtre. En fait, j'ai pas envie de jouer. Je suis malade et je fais vraiment parce que c'est ces trucs. Je sais pas comment on peut appeler ça. Euh, c'est pas un rhume, c'est pas une grippe. Enfin, cet état grippal, ça s'arrête jamais. Il y a toujours un truc. Ce qui fait que pourrait se dire je vais m'arrêter pour me reposer, mais non, parce qu'en fait on s'arrête tout le temps. On a l'impression qu'il n'y a jamais de fin. Faut que je fasse attention. Là, il y a une fourchette. Ouais, si je mets la dame là, ça, ça devrait résoudre beaucoup de problèmes. J'ai deux pions en avance, deux pions passés. Si j'échange les dames, c'est fini. Manger du temps. Il a un échec. Ce cavalier est mal placé. Par contre, je tiens le pion. Et là, il va avoir un échec.
Ah, c'est compliqué quand même, hein. Malgré mes 2 pions de plus. Ouais, il faut pas que je laisse faire. Ouais, mais il n'y a plus d'échecs sur cette ligne. Ça, c'est bien. L'idée, c'est de le clouer. Cet échec-là m'ennuie. Ah, ça c'est fini pour lui. C'est bizarre. Il a craqué. Ah, il fallait qu'il garde les dames pour essayer de faire quelque chose. D'attaquer sur cette diagonale. Là, à la finale, qu'est-ce que vous voulez qu'il fasse? Avec un fou en plus. Encore avec un cavalier. Avec un fou. Pourquoi pas? Parce que s'il échange, je laisse aller manger mes pions. Pendant ce temps, je vais manger les siens. Pas compliqué.
Je me laisse roi là. Non, le fou, il bouge plus, quoi. Bon, faut que je fasse attention, quand même. Attention. Ah, je vais me le retrouver enfermé. On ne pourra pas arrêter les deux. Mon cavalier va intercepter le fou quand il va essayer de m'empêcher d'aller faire dame. Perdu pour lui. Oui, le cavalier vient s'interposer. Bon, bah finalement, je m'en sors pas si mal, puisque... Bon, c'est vrai que je suis quand même très fatigué. Merci pour votre attention.